Hõisake Jehovale kõik ilmamaad, teenige Jehovat rõõmuga, tulge tema palge ette hõiskamisega. See on meie võimalus täna hommikul. Oleme siia tulnud Jehova, meie Jumala palge ette. Ja selle nädala ka motoks on pandud Jeesus ja loodus. Ja ka meie oleme üks osa loodusest, tema loomingust. Ja saame osa kõigest, mis ka meie ümber toimub. Ja kui me näeme, et meie ümber loodus on kuidagi jagamas ja on põua küüsis ja nagu vajab värskendavat vett ja vihma, mida me ootame. Ja samuti on ka meie südametes teinekord niimoodi, et on see põuaperiood, on see kuiv periood ja meie igatsus on, et saada seda taevalist kastet ja seda me saame ainult siis, kui me tuleme rõõmuga Jehova Jumala ette ja igatseme seda, nii nagu looduski igatseb vihma, ka meie igatseme. Ja kui ma olen tähele pannud, siis kui me oskame seda loodust ka vaadata, mida see kuiv periood tähendab, siis jälgisin oma kodus või õigemini Mihkli kodus seal Krabil. Meil on seal üks pääsukese pesa ja juba on pojad välja audutud, aga me näeme, et nende vanemad kuidagi moodi ei toida neid, sest neil pole süüa enam midagi. Ja võib-olla juhtub nii, et need pojad ei kasvagi üles, sellepärast et ei ole toitu. Ja nii on see meie elu, me sõltume üksteisest ja sõltume väga palju loodusest, aga loodus on kõik Jumala kontrolli all ja ka meie oleme tema kontrolli all ja see on suur eesõigus meile ka täna hommikul kokku tulla ja täna on meil siin ka palju külalisi, eks me pärast siis kuuleme, näeme ja alustame siis kõik üheskoos 2 üldlauluga. See on siis, esimene on Jeesus peab üksi mu südame saama, see on number 282 ja teine laul on Laulgem päästja armust, see on 108 ja siis tuleme alguspalve ja sõna juurde.
Tere hommikut, head sõbrad! Kui te veel üksteisele tere pole öelnud, siis nüüd on hea aeg seda teha, üksteise poole vaadata ja tere hommikust soovida. Võib-olla isegi ühe katuse all olevad inimesed teinekord üksteisele tere ei ütle. Aga hea on näha ka üle pikka aja kaugelt. Üks laul on, aga natuke teiste sõnadega. Mu sõber on ookeani taga. Et hea meel on tervitada Villerit, kes on tõesti väga-väga kaugelt meie mõttes siia saabunud. Aga Jumala laste jaoks ja Jumala jaoks ei ole vahemaad mitte midagi. Ja tore on, et te olete kogunenud, et me kõik oleme kogunenud siia, kes me oleme. Loeme koos Jumala sõna ja ma ei tea, kas sul on kergem istuda või lihtsam püsti seista. Kui sa tunned, et võiks püsti seistes Jumala sõna kuulata, siis teeme seda. Loeme 2. Moosese 19. peatükist, 2. salmist edasi, sest nad olid Refidimist teele läinud Siinai kõrbesse tulnud ja kõrbes leeri üles löönud. Iisrael oli seal leeris mäejalamil. Mooses läks üles Jumala juurde ja issand hüüdis teda mäelt, öeldes: ütle nõnda Jaakobi soole ja kuuluta Iisraeli lastele. Te olete näinud, mida ma olen teinud egiptlastele, kuidas ma teid olen kandnud kotkatiibadel ja kuidas ma teid olen toonud enese juurde. Ja kui te nüüd tõesti kuulate minu häält ja peate minu lepingut, siis te olete minu omand kõigi rahvaste hulgast, sest minu päralt on kogu maailm. Te olete mulle preestrite kuningriigiks ja pühaks rahvaks. Need on sõnad, mis sa pead Iisraeli lastele rääkima. Amen. Mis on tänane sõnum, mida me kristlastena peame maailmale edasi andma? Aga seda, et Jumala riik on lähedal ja ta on väga lähedal. Ja seda, et me peame oma südame hoiakut ja meelsust muutma selliseks, et see oleks Jumalale meelepärane. Et tal tõesti oleks hea meel sellest. Läheme palvesse ja võtame täna palves kaasa eespalvekogudused ja aastapäeva kogudused. Nendeks on Elva baptisti kogudus, Kehra kogudus, Laukal on täna 100, Leisi baptisti kogudus, Ridala baptisti kogudus, Tartu Saalemi baptisti kogudus ja Tõrva Immanueli kogudus. Võtame need kogudused kõik kaasa ja oleme tegelikult väga tänulikud selle üle, et Jumal on kandnud. Jeesus, me südamest täname sind, et sa oled kõikjal meie ümber, meie sees, nii nagu sa oled öelnud. See on hea, et ma ära lähen, sest ma saadan oma püha vaimu teie keskele, kes ongi meie seas, kes noomib meid, kes lohutab meid, kes rõõmustab koos meiega, kui meil on kõik hästi. Jeesus, me ülistame täna hommikul sind taas, et me oleme elus ja et meie süda võib hõisata sinu poole, tänades sind kõige selle eest, mida sina meie ümber oled teinud. Kuidas sa looduse kõik oled sellises korrapärasuses loonud, et see võib funktsioneerida. Inimene võib selle ainult ära rikkuda ja oma uhkuses panna ka jõed tagurpidi voolama, aga sa oled kõike nii targasti loonud, Jeesus. Täname sind, et täna me ootame seda, et sa räägiksid meie vastu oma sõna, laulu, ükskõik mille kaudu. Et me tunneksime, et me oleme sinu lapsed. Jeesus, me palume nende aastapäeva koguduste pärast. Sina oled kandnud, sa oled hoidnud, sa oled lasknud oma evangeeliumi tööd teha nendes paikades ja ka siin väikses Haapsalu linnas.
Jeesus, ma palun, et meie hääl võiks olla armastuses välja hüütud oma kaasinimese vastu. Et ta ei tunne ennast rusutuna või mahakistuna, vaid et ta tunneks, et Jeesus, sina armastad teda ka, sest sa armastad meid. Jeesus, me palume Kalle õe pärast, kes vajab täna eespalvet. Sina tead, missuguses olukorras ta on. Sina tead, kuidas läksid asjad. Aga me palume, et sinu püha vaim võiks praegu puudutada teda haigevoodis. Jeesus, alles läinud nädalal me lugesime mitmeid kirjakohti sellest, kuidas sa oma jüngreid välja saatsid ja ütlesid, minge välja, kuulutage Jumala sõna, tehke haigeid terveks, ajage välja kurja vaime. Jeesus, seda kõik tegid sinu lapsed, aga mitte nende omast väest, vaid Jeesus, sinu antud väega. Palume, Jeesus, et ükskõik, kes praegu õhkab sinu poole ühe või teise häda või valu või mingi haiguse pärast, et see valu või häda või haigus võiks lahkuda. Et inimesed saaksid terveks, austaksid, tooksid austust sinu nimele. Jeesus, ma tänan sind, et sina oled üle kõige. Palume selle koosoleku üle varju ja palume, et sa jätkuvalt igaühe meie vastu räägiksid. Tänu, et sa kuuled palveid. Aamen. Võtame veel ühe üldlaulu koos. Laul 494, Võtkem Jumalale laulda.
Jumala õnnistus teile. Tere hommikust, armas kogudus ja õnnistatud kaunist hiliskevadist või varasuvist päeva. Loeme üheskoos Jumala sõna Matteuse evangeeliumist 14. peatükis 25-31 salmid. Ent 4. öövahi korral tuli Jeesus nende juurde järve peal kõndides. Aga Jeesust järve peal kõndimas nähes ütlesid jüngrid kohkunult, see on tont. Ja hakkasid hirmu pärast kisendama. Aga Jeesus kõnetas neid sedamaid, olge julged, see olen mina, ärge kartke. Peetrus vastas, issand, kui see oled sina, siis käsi mind tulla enda juurde vee peale. Tema ütles, tule. Ja Peetrus astus paadist välja ning kõndis vee peal ja tuli Jeesuse juurde. Aga tuult nähes lõi ta kartma ja hüüdis uppuma hakates, issand, päästa mind. Jeesus sirutas kohe oma käe, haaras temast kinni ning ütles talle, sa nõdrausuline, miks sa kahtlesid? See on Jumala sõna, aamen. Enne jüngrist saamist oli Peetrus selline tahumatu, keevaline kui ka harimatu. Võttis aega ennem, kui ta sai Jeesuse tõeliseks jüngriks. Siin antud kirjakohas tahtis Peetrus näidata kaasjüngritele, et tema on vägev mees. Minema vee peal kõndima Jeesuse juurde. Usaldades issandat küsis ta, kas ma võin sinu juurde tulla? Jeesus vastas selle peale, tule. Astudes paadist välja ja vaata imet, Peetrus kõndiski vee peal. Tulles Jeesuse juurde, ta hakkas kartma, sellepärast, et ta pööras pilgu ära Jeesuselt. Ja vaadates jüngrite paadile, ehk siis tahtes näidata end jüngritele, et tema on kõva mees ja milleks on ta võimeline. Kuid pilku Jeesuselt ära pöörates hakkas ta koheselt uppuma. Kartes hukkumist hüüdis ta Jeesust appi. Issand, päästa mind. Ning Jeesus päästis Peetruse. Miks sa kahtlesid, sa nõdrausuline? Hoia oma pilk ikka ja alati oma päästjale, ära vaata mujale. Teine moment, mis näitab Peetruse enese tähtsust, on siis, kui Jeesus kuulutab ette oma surma ja ülestõusmist. Mattuse 16:22-24 on kirjas. Ja Peetrus viis ta kõrvale ning hakkas teda hoiatama. Jumal hoidku, issand, ärgu seda sulle sündigu. Tema aga pöördus, ütles Peetrusele, tagane vastu pani ja sa oled mulle kiusatuseks. Sest sa ei mõtle Jumala, vaid inimese viisil. Kolmas moment, mil Peetrus näitab oma enesele kesksust, see on siis, kui ta Jeesuse ära salgas. Lubades veel Jeesusele enne, kui issand ütleb Peetrusele, et sina salgad mind ära 3 korral. Et kui ma ka peaksin koos sinuga surema, mina ei salga sind mitte. Mattuse 26:34-35. Mattuse 27:69-75 räägibki, kuidas Peetrus salgab Jeesuse. Salmis 75 algab nii-öelda Peetruse vaimne tervenemise protsess. Ja Peetrusel tuli meele, mis Jeesus ei öelnud. Enne kui kukk laulab, salgad sina minu 3 korda ära ja sealt lahkudes puhkes ta kibedasti nutma. Mida meie inimestena võime siit õppida? Nii väga on need inimlikud asjad, milles oli Peetrus mähitud. Esiteks tuues ennast esile ja näidata, et mina olen vägev mees. Teiseks keerata Jumala sõna enese kasuks. Ja kolmandaks olla täiesti kindel ja vankumatu. Üksnes Jeesus on täiuslik ja eksimatu ja tema teguviisid ning otsused on ainuõiged. Inimene on oma ebakindluses ja ebatäiuslikkus ei saavuta iialgi sellist täiuslikkust. Nagu meie issandal. Et pääseda igavesse kuningriiki tuleb meil õppida ja veel kord õppida oma päästjat tundma ja võttes üksnes Messia enesele eeskujuks. Ja võtta kuningate kuninga lunastus oma südamesse vastu. Ka mina, patune inimene, kes väga tahan ennast koguduse eest tähtsustada, ei pea ma õigeks.
vaid ma pean õigeks olla tagasihoidlik ning tegutseda koguduses märkamatult kellegile silma paistmata. Vahel on mul enesel lausa häbi pärast teenistust järele mõeldes, et käitusin taas valesti. Palun andke minul andeks, kui olen enese mina püüdnud kõrgele tõsta. Püüan olla nii vaga ja maadligi ja püüda käituda õiget pidi, võttes eeskujuks üksnes Jeesust. Aamen. Kiitus Jeesusele. Aitäh, et ära kuulasite. Aitäh ka Kallele ja võime veel, enne kui me kuuleme jutlust venna Eeriku poolt, siis võime ühe laulu veel laulda. See on number 229, Üks tee viib taevasse. Armsad vennad ja õed, sõbrad, võime Jumala sõna jagada ja loen selleks Tiituse kirja 1. peatükist salm 15. Puhtaile on kõik puhas, aga rüvedaile ja uskmatuile pole miski puhas, vaid rüve on nii hästi nende meel kui südametunnistus. See oli Tiituse kiri, 1. peatükk, salm 15. Puhtus on paljudel elualadel rangelt nõutud, näiteks meditsiinis, toiduainete tööstuses, keemiatööstuses, tehnikas ja kindlasti paljudes kohtades. Mustus, määrdumus levitab haigusi, põhjustab tehnilisi äpardusi ja seetõttu võib paljude inimeste töö ja raha minna tühja. Veel enam on puhtus vajalik inimese vaimu elus ja eluviisides. Sellest sõltub tema elu siin maa peal, tema töö, tema maine, millel on siiski oma kindel mõte, ja puhtusest sõltub inimese igavene tulevik. Esimene mõte. Inimese elu sõltub tema sisemisest elust, see, mida ei ole silmaga kohe näha.
hoone ehitamisel ja remontimisel kasutatakse abivahendina tellinguid. Kui öeldakse, et hoone on tellinguis, siis saame aru, et seal tööd käivad või on peatunud, vähemalt ei ole nad lõpule viidud. Kui töö jõuab lõpule, siis tellingud võetakse maha ja inimesed saavad selle hoone võtta kasutusse. Nii on ka inimese kujundamisel vajalikud tellingud. Kasvatus, elurežiim, distsipliin, õppimine, treening, harjutamised ja ometi pole see siiski inimese elu mõte ega sisu, vaid need on eelkõige vahendid inimese elu kujundamiseks nii, nagu ta peaks olema. Tellinguid kasutab ka Jumal. Paradiisist välja aetud inimesele tagasituleku võimaluse loomiseks kasutas Jumal abivahendeid, toomaks teda enesetundmisele ja Jumala tundmisele. Ta kasutas prohveteid, rahvajuhte, Moosese seadust, preestreid, koguduse telki ja templit, rituaale. Üsna palju oli detailseid ettekirjutusi usualal ja igapäevase elu jaoks. Ka teisi rahvaid ta kasutas oma rahva kujundamiseks, et nad oleksid küpsed ja võiksid vastu võtta päästja Kristuse. Jeesuses Kristuses saavutab inimene oma eesmärgi, täisealisuse ehk küpsuse. Apostel Paulus kirjutab 1. Korintuse 13:11. Kui ma olin väetelaps, siis ma rääkisin nagu väetelaps, mõtlesin nagu väetelaps ja arvasin nagu väetelaps. Aga kui ma sain meheks, siis ma hülgasin selle, mis on omane väetile lapsele. Siin ta rääkinud mitte oma eluaastatest, vaid siiski sisemise elu kasvust ja eelkõige pöördumisest, kristlaseks saamisest. Laps vajab üsna palju juhatust, juhtimist, käske, keelde ja lausa käe kõrval viimist, sest ta ei ole veel võimeline piisavalt orienteeruma ja otsuseid langetama. Kuid täiskasvanu on võimeline iseenesest otsustama, mõistma ja ka asju ette nägema. Täiskasvanuga ei suhelda nagu lapsega, sest täiskasvanul on siseelu arenenud. Ta on võimeline ise juba ennast juhtima. Piibel räägib, et Jumala riik on inimestel sees. Luukas 17, 20 ja 21 võime lugeda. Aga kui variserid temalt küsisid, see on siis Jeesuselt, millal tuleb Jumala riik, vastas ta neile ning ütles, Jumala riik ei tule tähelepanu äratades. Ei öelda ka mitte vaata siin või vaata seal, sest ennäe, Jumala riik on seespidi teie sees, võib öelda ka seas ja mõlemad on sobilikud. Rooma 14, 17 ütleb apostel, sest Jumala riik ei ole mitte söömine ega joomine, vaid õigus ja rahu ja rõõm pühas vaimus. Meie kirjakohtades, mida lugesime, või seal algus lugesime, on juttu nendest usklikest, kes püüavad teisi juhtida otse kui lapsi, tehes nendele ettekirjutusi Kristuse eelse aja, ütleme, sõnavarast ja mõtteviisist. See on ühesõnaga aegunud mõtteviisist. Ja konkreetsemalt puudutasid need ettekirjutused söömist. Juudid eristasid puhast toitu ja roojast toitu ja oli veel mitmeid eeskirju küll puhastuseks ja pesemisteks ja neid oli üsna detailselt. Ja me väga ei keskendu nendele, aga siit võtame selle mõtte, et meie siseelust algab peale kogu meie kasv ja elu üldse. Mida need väärõpetajad püüdsid teha,
kasutasid inimkonna usulise tellingute aja teemat. Nüüdseks oli see teema juba Kristusest ärapöördumise küsimuseks saanud. Kui me inimesi juhatame aegunud mõtteviisi järgi, mille Jumal on juba täitnud ja edasi läinud, siis me pidurdame nende arenguid. Ja Paulus tegeles väga palju ja resoluutselt nendega, kes aegunud religioossete mõtetega inimesi püüstid edustada. Aga tegelikult see ei olnud edustamine, seal taga olid üsna kõverad motiivid. Kes olid need, kes usklike sisemist elu kahjustasid? Tiituse kirja 1. peatükis kasutab apostel järgmisi väljendeid nende kohta. Kangekaelsed, tühjajutumehed, eksitajad, kes õpetavad sündmatuid asju häbematu kasu pärast. Salmis 16 ütleb, nemad väidavad, et nad tunnevad Jumalat, aga tegudega nad salgavad, sest nad on jälgid ehk jäledad ja sõnakuulmatud ja igaks heaks tööks kõlbmatud ehk mis tahes heaks teoks kõlbmatud. Need, kes püüdsid esineda ja välja paista, olid tegelikult kõlbmatud inimesed. Seega nad otse kui tahavad teisi küll õpetada ja juhtida, aga need inimesed võivad olla väga rikutud inimesed, kes üksnes kahju sünnitavad. Paneme tähele, et kõik see, mida me siin praegu lugesime, käib inimese vaimuelu kohta, siseelu kohta, millest lähtuvad ka inimese eluviisid. Mitte majandus ei ole määrav, mitte tehnika areng, mitte tervis, mitte teadmised, mitte saavutused. Nendest ei alga inimese edenemine ja inimese kasv ja jumalikul eesmärgile jõudmine, vaid see algab peale usust ja süümest. See on sisemisest elust. Teine mõte, siin apostel ütles, puhtaile on kõik puhas. Kõik. See, mis ei ole seotud usuliselt vääraga, võib olla otseselt ka moraalselt vildakas. Kõik see, mis on nagu neutraalne ja mis on meile kasutamiseks mõeldud ja antud. Näiteks toit, töö, abielu, harrastused, igapäevane elu, päevade tähistamine või sotsiaalsed suhted. Need on puhtale inimesele puhtad. 1. Timoteuse 4.3 ütleb apostel valekuulutajate kohta, et nemad keelavad abiellumast ning maitsmast rooga. Tähendab, me nüüd nende detailide juurde ei tule, aga me näeme seda mõtteviisi. Nemad keelavad mõnda asja tegemast, mis Jumal on loonud selleks, et usklikud ja tõetundjad seda vastu võtaksid tänuga. Sest kõik, mis Jumal on loonud, on hea ja miski ei ole hüljatav, kui seda vastu võetakse tänuga, sest seda pühitakse Jumala sõna ja palve läbi. Ja 1. Korintuse 8, salmid 8-9 ütleb apostel edasi, roog ei vii meid lähemale Jumalale. Kui me ei söö, ei ole meil sellest kahju ja kui sööme, ei ole meil sellest kasu. Vaadake ainult, et see teie vabadus ei saaks nõtradele komistuseks. Aegunud põhimõtted, mis on asendatud kõrgematega, täiuslikematega. Kui me jääme selle aegunu juurde, mis on nagu see tellingute aeg, inimkonna väikelapse iga, siis meie jääme ka väikesteks lasteks. Ja me oleme õnnelikud, kui keegi ütleb, et seda puuduta, seda ära puuduta, tee nii, tee naa. Aga me jäämegi lasteks. Apostel tahab, et meie jõuaksime kaugemale. Kuidas inimene saab puhtaks? Puhastuse läbi, milleks on uuesti sünni pesemine. Tiituse 3.5 ta ütleb, siis ta päästis meid ei mitte õiguse tegude tõttu, mida me oleksime teinud,
vaid oma halastust mööda uuesti sünni pesemise ja püha vaimu uuendamise kaudu. Inimese elu algab peale seestpoolt. Pattude andestamine, uueks sündimine, Jumala vaimust osa saamine. Meie elu algab siit peale. Kui ta siit pole alanud, siis teda ei ole ka kuskilt mujalt algamas. Inimese vaimne määrdunud rõivas otse kui vahetatakse välja puhta vastu. Kolossa 3:9-10. Ärge rääkige valet üksteisest, sest te olete endid lahti riietanud vanast inimesest tema tegudega ja olete riietunud uude inimesse, kes on uuendatud õigesti tunnetama oma looja kuju järgi. Iseenesest pole ükski inimene puhas. Sünnist alates inimesel on see määrdumuse idu sees ja ta ilma kellegi suunamiseta nagunii jääb ja läheb selle poole, mis on kõlbmatu. Seda ei ole vaja üldse õpetada. Tema läheb selles suunas. Aga inimene saab puhtaks usu läbi Kristusesse, Jeesusesse. See on Jumala arm ja Jumala üleloomulik töö inimese juures. Kõik need treeninguprogrammid saada paremaks, homme parem kui täna, sellel ei ole väga suurt tulemust. Tahad sina saada osa sellest puhastusest, mida Jumal teeb, millest me kuuleme raadios või televiisorites, seal see teema peaaegu üldse puudub. Vastupidi, kõiksugune määrdumus ja siseelu mustus, see on nagu inimõigus. Aga meie tahaksime saada osa sellest puhastusest, mida Jumal teeb. Ja tema teeb seda minu ja sinu soovi arvestades. Ta ei tee seda automaatselt, vaid meie soovi arvestades. Puhas inimene suhtub kõigisse asjadesse ja kasutab neid puhtal viisil. Kõike, millega ta kokku puutub, kasutab ta pühalt ja nii kasvab tema elus pühadus. Ja need asjad, mis ei ole puhtad, siin on palju õpetusi, mida levitatakse, on hoiakuid, on meelelaade, on jutud, on kombed, mis on ebapuhtad, mis on määrdunud. Need ebapuhtad asjad ei tungi puhta hingega inimese sisemaailma. See on üks suur õnn ja garantii, miks tasub taotleda sisemist uuendust ja puhastust. Siis see väline ebapuhtus sinna ei jõua. Aga mis pärast? Sellepärast, et puhta inimese hinges ei ole seda külge tõmbematerjali. Tal puudub huvi määrdunud asjade vastu, vaid tunneb huvi pühade asjade vastu. 1. Johannese 5:18 loeme. Me teame, et ükski Jumalast sündinu ei tee pattu, vaid Jumalast sündinu, siin võib mõelda Kristust, hoiab teda ja tige ei puutu temasse. Võib ka nõnda öelda, Jumalast sünnitatu, tähendab usklik ise, hoiab ennast ja kuri ei puuduta teda. See on üks täiesti uus olukord. Kristus hoiab neid, keda ta on sünnitanud uueks. Ja see kristlane ise ka hoiab. Ja me näeme, neid inimesi on, mitte massiliselt, aga neid inimesi on, kellesse kuri ei tule kallale, sest ta teab, ta ei leia seal partnerit, jutukaaslast, ta ei leia seal mõttekaaslast. Tasub käia nende seltsis ja seda teed, kuhu kuri ei tule. Kuri hoiab sealt eemale. Ta püüab, aga ta ei saavuta edu. Puhas inimene, tähendab just sisemine puhtus, on erakordse mõjuga siin maailmas. Filippi 2:15 me loeme, et te oleksite laitmatud ja puhtad, veatud Jumala lapsed, keset tigedat ja pöörast sugupõlve, kelle seast teie paistate otse kui taevatähed maailmas. Mida see tähendab? Selle määrdunud ja pimeda maailma mustus ei lämmata puhast hinge. Puhas hing kannatab, tunneb võib-olla üksindust, tunneb
võib-olla pilget, mõnitust oma endiste sõprade poolt, aga ta ei lämbu selle all. Ja selle puhta hinge sisemine valgus ei kustu, vaid vastupidi, puhas hing, puhas inimene on selles pimedas massis otse kui särav taevatäht. Üks tähtki on nähtav. Ja 3. mõte. Rüvedaile ja uskmatuile pole miski puhas. Rüvedale ehk roojastele ehk saastunuile. Eespool nimetasime neid rüvedaid iseloomustavaid väljendusi. Kangekaelsed, tühja jutumehed, eksitajad, kes õpetavad sündmatuid asju häbematu kasu pärast. Nemad väidavad, et nad tunnevad Jumalat, aga tegudega nad salgavad, sest nad on jälgid ja sõnakuulmatud ja igaks heaks tööks kõlbmatud. Miks apostel kasutab nii tugevaid väljendusi? Sellepärast, et see oli asjakohane. Kui Paulus oleks öelnud, et mõtteviis on erinevaid, ühed mõtlevad niimoodi, et võib elada lihalikul viisil, võib elada pattudega, pealegi piibel ütleb, et puhtal on kõik puhas. Võib kõik ajada segaseks. Aga et inimesi säästa ja püha vastutustundega ja et Paulus ise oli ka kurja teinud puhta hingega inimestele, siis nüüd ta hoiab neid inimesi väga otsustavalt. Ja sellepärast ta nii resoluutseltki väljendab nende suhtes. Need eksitajad esinevad usklikena, esinevad Jumala sõna kuulutajatena, esinevad usuteadlastena. Sel ajal kogudustel polnud kirikuid, vaid kodudes koguneti. Ja sinna tuli siis usurahvas kokku. Ja sinna tulid need, kes olid kõvera vaimuga, rikutud inimesed, ja nad olid väga aktiivsed oma asja õpetama ja levitama. Ja piibli järgi pöörasid ära mitmeid peresid. Ja kas selleks Kristus tuli, et inimene saaks päästetud ja puhtaks ja seal tuleb keegi õpetaja või mingi teooria ja pöörama tagasi patuse elu sisse. See ei tähenda alati väliselt väga musta elu, aga sisemine on see esmane ja määrav asi. Neid inimesi, kes tegid seda laastavat tööd usu nimel, tegelikult ei huvita inimese vaimulik elu ega inimese puhtus, vaid oma kasu. Rahaline kasu, siin on näha, aga võime lisada eneseteostuse, enda populaarsuse, enda au, võimuiha. Kõik need üsna madalad sisemised tungid ebapuhtas hinges, need otsivad väljendust. Ja usklike juures saavutab suurt edu, kui see rüütada religioossesse vormi ja sõnavarasse. Ja sellepärast Paulus astub väga resoluutselt sellele vastu. Ja peame mõtlema, et ei mina ega me keegi ise kuidagi ei läheks selle meele sisse, mis levitab sobimatuid asju. Rüve on nii hästi nende meel kui südametunnistus. Tähendab just sisemaailm. Väliselt võib paista, et kõik on hästi. Usuline sõnavara on käes, tunneb palju kristlasi, kõik on talle tuttavad, koguduse kombed ja tavad ja ajalugu, kõike ta teab. Aga sügavamal on asjad täiesti teistsugused. Sisemist inimest rüvetab patt ja uskmatus, see tähendab Jumalale vastupanemine. Religioosne inimene, keda võib ka arvata, et on usklik inimene, ta võib olla Jumalale väga suur vastupanija. Meel ja südametunnistus. Meel käib siis mõistuse kohta ja arusaamise kohta ja intellekti kohta. Ja südametunnistus on see moraalne kompass, mis on inimese sisse antud, mis siis on nagu inimese sees Jumala hääl, mis otsustab, mis on õige ja mis on väär. Kumb mõjutab kumba? Kas meie mõistus mõjutab moraali või moraal mõistust? Nad mõjutavad vastastikku teineteist.
kusjuures arvatavasti moraalil on suurem kaal. Sest see on Jumalast antud sisemise hääle kuulamine või selle summutamine. See, mida inimene teeb, see sõltub tema südametunnistusest. Kas ta kuulab, mida Jumala hääldas ütleb või summutab selle. Ja siis ongi asi läinud viltu. Ja inimese sisemine hääl võib kustuda ja Paulus kasutab sõnu, et süüme võib olla nagu ka mingi raudmärgiga kõrvetatud kohe. Sellise inimese, kes ei hooli Jumala tunnetusest, võib Jumal anda üle hoolimatu meele sisse ehk kõlbmatu mõtteviisi kätte, Rooma 1:28. Ja sellele mõtteviisile järgneb veel sügavam kõlvatu elu. Kui inimeses pole Jumala riigi valgust, pole seda puhtust ega elu, siis on seal midagi muud. Ja mis on selle inimese hinges, kus puudub jumalik puhtus ja valgus? 1. Johannese 2:15-17 on kirjas: ärge armastage maailma ega seda, mis on maailmas. Kui keegi maailma armastab, siis ei ole isa armastust tema sees, sest kõik, mis on maailmas, lihahimu, silmahimu ja elukõrkus, ei ole isast, vaid on maailmast. Ja maailm kaob ja tema himu. Aga kes teeb Jumala tahtmist, püsib igavesti. Milline kaunis veelahe, üks pool, kuhu me ei tahaks kuuluda, ja see ei kisu kaasa puhtaid inimesi. See rüvedus ei kisu kaasa ja need mõtteviisid ei kisu kaasa Jumala inimest. Ja Jumala inimene elab oma maailmas ja tema on valguseks teistele ja tema pärib igavese elu. Inimesed erinevad selle poolest, kes nende sees asub ja valitseb. Kas Jumal valitseb seal ja seda valitsust iseloomustab õigus ja rahu ja rõõm pühas vaimus, või on inimese sees hoopis vastand, uskmatus ja patt ja seda iseloomustab lihahimu, silmahimu ja elukõrkus. Meie võime olla puhtad, võime olla määrdunud. Kui me võtame määrdunud nõu, ämbri, kopsiku ja võtame sellega puhast vett, kas see vesi on selle järel veel kõlblik joomiseks? Saame aru, et määrdunud nõu määrib ära ka puhta vee. Nii ka määrdunud inimene määrib head asjad ära. Üks mõte on mul olnud mõnda aega, et mida me teeme, kui inimene ei oska mõnda asja hästi. Näiteks, mina ka hästi ei oska, ei laulda ega pilli mängida, aga kange tahtmine on. Viis ei pea ja sõnad ei ole ka hästi meeles ja laulan ühe asja ära. Ütlen, et andke andeks, et see väga hästi ei tulnud välja, aga kompenseerimaks seda puudujääki ma laulan rohkem, laulan 2 laulu veel lisaks. Me saame aru, et kui ma ühte asja ei oska, siis seda ei saa parandada seda paljundades. Ja kui ma olen määrdunud, patune, siis ma ainult levitan pattu, mida rohkem ma midagi teen ja rikun ka head asjad ära. Nii on ka näiteks silmanägemine. Mina kasutan prille mitte alati, aga teatud olukorras ja kasutad paljud. Üks vana inimene küsis kellegi teise käest prille, et ma vaatan, kuidas sinu prillidega on. Oi, palju parem, kui on näha kõik. Ja milles oli asi, vana inimesed prillid olid puhastamata. Kui mu prillid on määrdunud, siis ma näen ka segaselt.
Ja kui minu prillid on tugevalt määrdunud, siis kogu maailm on minu jaoks määrdunud, hägune, segane. Aga on üks asi, mis on veel kaugem. Mitmed teised on ja mina olen ka sellest osa saanud, kui silma nägemine saab kahjustatud ja prillid ei aita. Näiteks kui silmal on kae. Ma mäletan mitu aastat tagasi, ma ei näinud ekraanil teksti lugeda, sest kae oli ja ma ei näinud. Ja algas peale nõnda, et ma nägin tänaval vaadates taevatähed, tähe asemel oli üks väikene kimp, neid kobar. See oli imelik, ebaharilik oli, aga ma ei saanud aru, milles on asi. Ei näinud hiljem ekraanil tähti ja kui sõidad autoga, siis teesilte ei näinud lugeda. Tuttavates kohtades pole probleemi, aga mõnikord on seda tarvis. Ja kui siis operatsioon tehti ära, siis see üleminek oli väga järsk. Väga järsk. Kõik läks kohe kirkaks, värvid kirkaks, selgeks, kõik oli selge. Meie südamega on samasugune olukord. Meie ei näe. Segane, udune ja siin on vaja välist sekkumist. Jumal tuleb ja teeb meid nägijaks. Ja kõik muutub, kui sina tuled Jeesuse Kristuse juurde. Ja sa imestad, kuidas sa varem võisid nii pime olla, kuidas kõik oli nii hall, segane, kui korraga ta saab selgeks. Ja seda kogeb üle inimene, kes saab endale puhta südame. Kõik muutub uueks, kõik muutub selgeks ja klaariks. Määrdunule pole miski puhas, sest tema määrib ka puhta asja ära. Nagu ma nimetasin, et ma ei oska laulda, mida rohkem ma seda teen, seda rohkem kuulajad on piinatud. Ma rikun ära hea laulu ja nemad peavad siin seda kannatama. Määrdunud inimene rikub kõik ära. Ta kasutab ka häid asju ebapühalt, ebapuhtalt, muudab ka hea asja patuseks. Määrdunud inimene näeb kõike oma määrdumuse läbi, määrdunud silma läbi, määrdunud prillide läbi. Ta otsib kõiges, mida ta vaatab ja ka leiab seda, mida tema määrdunud hing ihaldab. Ka puhaste ja pühade asjade juures ta otsib ebapuhtust, sest see on tema loomulik keskkond. Seal tunneb ta ennast koduselt. Rüvedaile ja uskmatule pole miski puhas. Kõik äratab temas üles ebapuhtust, ka puhtad asjad. Ja kui tema midagi uurib ja vaatab, siis see seostub ikka tema määrdunud mälestustega. Ka seal, kus seda üldse ei pruugi ollagi. See, mis peitub inimese südame põhjas, hinge sügavuses, kui anda väheke võimalust, siis sealt see tuleb ka välja, kerkib ülesse. Millest süda on täis, sellest räägib suu. Puhas ja hea asi ja valgus, mis inimeses on, see võib kõik olla minna ka pimeduseks, kui inimene on ise pime. Musta südamega inimene arvab, et kõik on samamoodi mustad nagu tema. Ja ta ei suuda ette kujutada, et miski võiks olla puhas, et inimene võiks olla aus, et inimene ei paneks mitte allkirju igasugustele lepingutele ja tehingutele, et inimene mitte igasuguse hinnaga ei tee oma koolieksameid, vaid on ikkagi aususe mõõdupuu. Seda, ma usun, suur osa inimesi üldse ei kujuta ette, et võib olla selliseid lapsikuid ja naiivseid ja kohtlasi, kes võtavad asju ka tõsiselt. Ole sina see. Sellel on tohutu suur mõju. Musta südamega arvab, et kõik on samasugused. Ja seetõttu määrdunud südamega inimese südametunnistus ei ole usaldatav. Mida ta räägib, ei ole usaldatav ja mida ta teeb, seda ka ei saa alati usaldada. Matteuse 6, 22 ja 23 ütleb Jeesus, ihu küünal on silm. Kui su silm on terve, siis on kõik su ihu valguses.
aga kui su silm on rikkis, siis on kogu su ihu pimeduses. Kui nüüd see valgus, mis on sinus, on pimedus, kui suur on siis pimedus? Puhta hingega inimene näeb ka patuses maailmas ilusat ja head. Ja Jeesus nägi rikutud inimestes seda, mis võiks uueneda ja äratas seda ülesse. Seevastu must hing näeb ka ilusas asjas mustust ja otsib seda ja rikub nii asjad ära. Seda öeldut võib kohandada ka piibli tundmisele. Puhas inimene kasutab piiblit enda vaimulikuks kasvuks ja teiste kasuks samuti. Rikutud inimene, rikutud usklik kasutab piibli tundmist oma kõverate arusaamiste ja eluviiside õigustamiseks ja põhjendamiseks. Ja seda me näeme väga palju. Väga palju. Kui keegi väga palju räägib ja tõestab midagi ja põhjendab, siis mõtleme alati, kas see tuleb puhtast südamest või tuleb see määrdunud hingest. Kui meil on tekstid lugeda, siis on meil väga raske aru saada, kas selle kirjutas puhta hingega inimene või kirjutas seda patune vaimulik või patune teoloog. See ei paista kohe välja. Aga võime sellele mõelda. Sellised võimalused on kõik olemas. Piibel saab rikutud hingele nende rikutuse suurendamiseks. Viimaste kirjakohtadena toome 2 Jeesuse ütlust. Mattuse 15:11. Mitte see, mis suust sisse läheb, ei rüveta inimest, vaid see, mis suust väljub, rüvetab inimest. Vaimuelu on esmane, mis määrab, mis siin on ja kes me oleme. Ning Mattuse 12:34, teine pool ja 35. Sellest, mida süda on täis, sellest räägib suu. Hea inimene toob südame heast tagavarast esile head ja halb inimene toob halvast tagavarast esile halba. Milline on sinu sisemine tagavara? On see hea või halb? Kas sa pead seda iga hinnaga tagasi hoidma, et sa ei unustaks, mida ütled? Siis on seal tõenäoliselt halba ja kõlbmatud. Aga kui seal sees on puhtus ja siis, kui näiteks su mälu või meel nõrgeneb, siis sa ei hakka ka vanas eas rääkima kõlbmatud asju, nii et teised punastavad seal juures. Tuleb aeg, kus see saab ilmsiks, kui mõistuse kontroll kaob. Mis on seal sees? Purjus peaga inimeste puhul me näeme seda päris selgesti, mis seal sees on. Või üleväsinud inimese puhul, mis sealt sees siis välja tuleb. Nii et olgu meie tagavara see, mis on ilus ja mis on taevase päritoluga. Inimese elu sõltub tema sisemisest elust. Puhtaile on kõik puhas. Rüvedaile ja uskmatuile pole miski puhas. Olgu Jumala sõna meile üleskutseks oma siseelu korrastamiseks, et oleksime tema armu läbi puhtaks tehtud ja ka puhtuse levitajad. Kes on kord puhtaks ja nägijaks saanud, kasvagu selles ikka ning olgu tema elu teistele valguseks ja õnnistuseks. Aidaku Jumal meid kuuluda nende hulka, kellest on öeldud, puhtaile on kõik puhas. Kes aga ei ole puhtuse allikaga Jeesusega kokku puutunud, usu Jeesusesse. Võta uus sünni arm vastu ja selle läbi pattudest puhastamine ja nägijaks saamine. Et sa võiksid teada ja näha, kuidas edasi elada, mis on mööda läinud, seda ei saa muuta, aga kuidas edasi elada ja et puhtaks saanuna olla määrdunud südamega kaaslastele õnnistuseks. Aidaku Jumal meid. Me tõuseme ja palvetame. Jah, meie päästja Jeesus, meie täname, et sina oled tulnud inimest
otse kui väike lapse seisusest, kus ta vajas näpunäiteid ja teiste inimese korraldusi. Oled tulnud tooma täisealisuse juurde, inimliku ja vaimuliku küpsuse juurde, kus meie südametunnistus on puhas pattudest, sa oled need kustutanud oma armu läbi, sa oled uuendanud meie sees vaimu, me oleme otse kui rõivastatud uue inimesega ja sina oled andnud selle armu, et kuri siiski ei saa sinu lastesse tungida. Sina ise kaitsed ja usklik teeb ka kõik, et mitte kurjaga kokkumängu harjutada. Kingi, Issand, seda armu jätkuvalt. Ja palume, Issand, nende pärast, kelle süda on pime täna, kes on mitmete mõtteviiside ja arusaamiste tee rajal ja on senini valinud kõike muud kui Jeesus sind. Kingi seda tahtmist ja armu valida just sind. Sina teed puhtaks kõik. Sina kustutad üleastumise. Sina annad uue vaimu. Sina annad ühe selge puhta nägemise. Issand, me täname sind selle üleloomuliku armu eest. Aamen. Palun istuda. Võime veel üheskoos laulda. Number 44. Kas tunned seda imeaulist nime? Nüüd saame veel üheskoos midagi teha ja paneme kokku meie korjanduse. Ja see on üks hea külv ka Jumala riigi töös. Saame seda teha nii sularahana kui ka väga paljud teevad seda pangaülekandega, kuid me saame sellele
kõigile õnnistust ka pärast palvet paluda. Armas õnnistaja, õnnistegija, palume sellele ohvriannile õnnistust ja sinu kuningriigi ülesehituseks sinu võimsal nimel. Aamen. Me tahame veel ka õnnistust pälvetada või paluda meie sünnipäevalastele. Ja selle nädala sees on sünnipäevad siis Leili Kaustelil, August Tohveril ja Samuel Vääril. Ja me võime kord oma pead langetada ja ka mõtleme eriti nende sünnipäevalastele, kes vajavad sinu juhtimist, sinu tuge igal päeval. Ja me täname sind, taevas, ja tõesti, et sa oled kinkinud need inimesed, kelle peale me täna tahame eriliselt mõelda. Ja nad on ka erinevates vanustes ja kui nad on käinud koos sinuga, kes pikema tee, kes lühema tee ja kellel on veel palju käia sellel teel. Kuid me kõigile nendele palume sinu liigiolu, sinu juhtimist, sinu õnnistust. Ja kellel on vaja tervist, siis ma usun, et sa ka seda annad ja me soovime neile kõike head sinu nimel ja me võime kõik neile mõelda ja paluda sinu liigiolu, sinu õnnistust. Aamen. Nüüd on teadete ja tervituste aeg. Teated on nagu ikka, on meil veel kolmapäeviti piiblitunnid kell 6:30 õhtul ja siis järgmisel pühapäeval, kui Jumal lubab, siis võime jälle koguneda siia kella 10. Ja pühapäevakooli ja noortetööd nüüd suvel on väike paus, ei toimu. Ja tervitusi on, ma usun, et nii mitmelgi ja üks elav tervitus tuleb ka. Aga täna hommikul telefoni kaudu ma sain tervitused meie venna Kai Kanto ja tema abikaasa poolt ja palus ka kogudust tervitada. Nad ikka mõtlevad meie peale tänuga ja igatsevad siia tulla, aga eks need vanus paneb ka omad piirid ja vahekaugus. Aga see ei ole oluline. Ja me täname need tervituste eest. Ja kui veel kellelgi kuskil on liikunud ja käinud, siis võime öelda. Aga ma palun ka Villert korra siia. Ja temal on kõige kaugem tervitus ja võtame seda rõõmuga vastu. Nii, tervitan teid Jeesuse Kristuse nimel. Jälle olen rõõmus, et võin olla teie hulgas siin. Tulin nii kaugelt, et isegi pintsakut kaasa ei võtnud. Aga mul on hea meel, et te lubate ilma pintsakutega üles astuda. Ja elan seal USAs ja tervitan teid ka selle koguduse poolt, kus ma teenin kaasa nende muusikalise juhi osas. See on üks metodisti kirik praegu, kus ma töötan. Uus Decatur'is seal
just detsembrikuus alustasid uue koguduse, kuna teate, metodisti kirik on keerulises ajajärgus ja läks nii-öelda pooleks lõhki või üks sinnapoole, teine sinnapoole ja siis ka meie see grupp, meid on umbes ligi 300 inimest, kes siis uue koguduse lõid ja et Jumalat teenida puhtas meeles, nagu me täna kuulsime, sõna peale seistes ja uskudes, mida tema räägib. Nii et võtke vastu ka selle tervituse. Samuti minu ema, Varje Rait palus teid kõiki tervitada, rääkisin temaga telefoni teel ja ta tahtis ju algselt oli plaanis ka ikka, kindlasti tahab tulla Eesti, aga ei saanud see aasta ja iga aastaga ka vanus tuleb, vaatame, mis järgmine aasta toob, aga ta mõtleb teie peale ja süda on ikka teiega. Ja mitte pikalt, aga üks väikene piiblisalm on siin ja see on roomlaste kirjas. Ja ma loen 22. salmis 22 salm. Vaata siis Jumala heldust ja karmust. Karmust küll nende vastu, kes on langenud, heldust aga sinu vastu. Kui sa jääd heldusesse, muidu raiutakse sindki maha. Aga ka nemad, kui nad ei jää uskmatusse, poogitakse puu külge, sest Jumal suudab nad jälle külge pookida. Küll on hea teada, et me võime olla Jumala osa. Kristus ütleb, teie olete ju minu pruut, minu ihu, mis on nagu jälle see tänane kõne on ju võrratu selles suhtes, see, kes on pimeduses, nad ei mõista, mida see tähendab, kuidas üks inimene võib olla Kristuse ihu, Kristuse osa. Aga me oleme selle sisse poogitud ja te teate, kes aiandusega vähekenegi on tegelenud või on kuulnud, et kui üks oksakene saab ikka puu sisse lõigatud ja istutatud ja see hakkab kasvama, ta saab selle elu ja mahlad saab sellest puust. Ja küll on hea, et me võime olla, aga Kristuse sees ja saame tema elu püha vaimu läbi. Et see voolab meie sees. Ja puude ja pookimistega on ju niimoodi, et see on üks lõikamine ja see lõikamine ka ikka ja jälle meie eludes toimub. Ja eriti, kes viinamarjuga kasvatab, sa tead, kui hooajaga on läbi viinamarjad on ära võetud, nad lõigatakse ju maha. Ja mina seda ei teadnud, et nad lõigatakse ikka päris nüüd maha niimoodi, et neist ei jää midagi järgi. Nad kasvavad pikaks, aga paljud siis lõigatakse maha. Ja sa mõtled, kuidas siis lõikad kõik oksad maha ja mis sealt ei tule, aga võt see uus elu toob uued oksad ja uued viljad. Aidaku, et Jumal meie eludes võiks seda tööd ka teha jätkuvalt, aga tema tahab seda teha, küsimus on, kas meie laseme. Vahest me ei taha lasta, seepärast, et me teame, et see lõikamine ei ole meeldiv meie ihule, füüsilisele ihule ka ja vaimseles me tunnetame seda, aga küll on hea, et Jumal armastab meid ja selle tõttu ta teeb seda. Ja see täna, et see nädal on looduse nädal, siis see salm mul südame peal oli näitena, see on hea, et meie elame Kristuses. Ükskõik, mis selles maailmas toimub ja siin toimub ikka jubedusi, mida tehakse ka looduse vastu ja ütlevad, et inimesed ja paljud teevad ka, aga küll on hea, et Jumalas meie võime omada seda puhast elu. Tänan teid, olge õnnistatud. Aitäh Villarile ja usume, et sa oled veel meie keskel siin nüüd pikemalt ja kuuleme ja näeme sind jälle veel. Aga nüüd me võime laulda lõpulaulu ja see on number 471, kui Jumala rahu on hinges mul, võime tõusta ja laulda koos.
aga lootuse Jumal täitku teid kõige rõõmu ja rahuga usus, et teil oleks rohkesti lootust püha vaimu väes. Aamen.